Porque ko fa no ko ai. A fe roi ma ka ta po kala o ka fia o ko e vai suru ki ngoi la ko fa. Ja. Stay lava. O vai fo ise sa kaulo wa mafai lo fakfaka la ngasa kaulo. Ja. Na ngia o kanga kapa ia e feo i mga mea ai fa fitai. Kalo fa sau. Sai fu manuia a siava. Ya. Yoi. Wai lo fo ia tu pea ia o le tua ia fa kirusiano ia o le amor sa kaulo. Ia tatou fo ilai ile lo loto le tulanga o fa le nganga. Ia tatou langona lo fo sina mea fo ile ia wa kaunga ko wo ma amor sa tau ke reserve so swani ia tatou. Manaia Kelly. So winga lo sa mo ngai. E ile mero ke fer wai ma wa. Yo. La malo va sai. Esa ole le sau. Ia. Tai sau malo mangaio ko kilo ku lo soa. Aya. Kalau falospo malo so fo. Ia. Karo ka ko le. E pule ka ko TV sa mo. Malo. Ia. Ete lau fafelo ia kuama. Ka po kala mera vai se unga ku le ko te. Ja, malo vastai. Natuurlijk, nee, via Samoa op de mo sele le la ina nei o le tepa i le pa o mate mate ngā manu e pei o le tangi whano o le tamo alo le la. O te li lia fo i vanu e pei o le whale na to ese o santuala. O le fesili ai sea e whaingata ia Samoa. O pa ia mau mamanu. Ia, awale, whaasausaunga i le nei po. Le pa ia i le whaasaunga o ao, ma le atu wholasa e pe o ia upu o le atu nu. Le pa ia i ainga o e, ainga o papa, ainga te whaiwha. Teinane le malu ia pule matu mua i tu au malantau ainga i le taima le va au fuluti. Le pa ia fo ia sua ma le vai whanua o fo mai tūlangi o sa ole ma sa lea mua ma le lau niu sa lua. Fio le lau ngā mokasi ma. Tama whatui ma le au vao tu to upu le maua kele o pa ia nā. E lai ona au whai atu o te tūlilia i vanu e pei o le whale na to ese o sa tuala. Ia. Whainga tāu sa mau whainga. A tātou whasau foi. Tātou te le so na whasau. Tātou te whasau le whasau ngā tupu. Whasau sau ngā tupu ma tamali. Tātou te whasau sau le whasau ngā pona o le atunu. Ia. O le tātou polkalame pe o na towhaina e le tātou Radio Samoa e au kilani. O le whamoe moe lava. Ia. E tātou tala noa ma whaasoa e whaamanatu. Ia tātou tū mahanga nuu mamalu o Samoa. Tasi pe lua se fina ngalo e maua. Whaasoa fo i le atunu. Ia, whai le mō tātou. Ia, o le mātou whātu lima lea i le pa ia ma le mamalu o le whaasausaunga a Samoa o lo o whita whaafongafonga ma sila mai mo mai. Ile nei fo i vaenga o le tae au na liunga lua. Kalo whalawhipo? Pe fo muia. Nesira fo muia. O pero malo si e waia. Ngā ruenga whenga ia me le kala. Ea, o ke kilo e whaia mo whaasi usi makaku le sunga ia sau o lo tu ile foi o le tae por kalame le nei po. O ka ngaka pi e la iki o New Zealand pe e se le auri fōlinga o New Zealand e mana i e wha au lei tangata. E o le ala leo la whai pēr mo kilo wha pēr e leo le sau leo ngō ai aso le wha pēr au saua. Ai lei la o lea
Kasi le tangata o aunga i le upu le salamo. Whawhowina le malosi e pei o le aeto. Whaftai Sau tu o lo pea. tau le lea o le ngangata e. O lo si i ai ia le winga o tangata manuia le soifua. O le wha maoni ai le li ma le wha maoni i tamao i tinao tamaiti. Pera ia se me siri no lisi vaenga le nai. Whawhowina i ola. Ia, mai lo le. Se me siri O mai lo le ola whapa iaina. Iyo, o mele na o whautua ina i se au. Ina ia lofa le le li tinao tamaiti. Ina ia whapenao na tō maulo na tala vau e pei o tātou. Iyo. O ke krikongo fo e whapena fo i se au. Mai le o stangata ua telen tau sanga le soifua. O le tau ngā soso fo i nei lo na malosi, vai fo e le malosi marikia i o le porkalame ai alue. La e malosi e whainga aluenga e le i o kai me kaunga malolo ai e. E le siri e fo il porkalame le tau singa o le ainga, whaamo le ainga o me taua lea. E oi. Ia, malo whaftai sau. Ia, o vai aku o le alo kofinga o fa ye lau ko luse la ngali I lo po va tule. Kia kongo whaario? Oi. Foi ni whaario lino I ngai ngati. Peanga mako o le tala noa I meo le whaario li a ngā whaario li mai e to lotofi. Ia maa ia. Ia o mai sa mo. Ia mai le kau. Maruru kele. Ia, maruru kele kau. Pai a hui makimu ma. O le manuia I o le tau I nei Samoa. Le ai se vevela fo I lea e pei o ngā whaafefe ai kako. Le o maua le mele na atonu ai o le paua fo I o le manuia le nei vaenga le tausanga. E kele a ina pua oa fo I lea ia e iei nai ma ulu isi teimi. To ulu nai timu. Ai malua iala le ea fo lele pei e umia o paolo. Ia mo fo I lai. Le aso mo singala a le telenga le pi paolo ale ya ai ona o le sitaimi e ka kele alu so I fa fo male me fa ingal venga I ka kele o loa pula vale vela o le lai le sitaimi ya o ka mia ka ke alu ila ka ke vai al manga ia o le tau nei Samoa ya wa la fo ku mai nga ya o ko le malu lu fa le ko ngunga ia o me vai ke o ko ngase a o Samoa ia mana ia o le tau pule lo fo I tua Malo kai o leua mo mai le lo wa no le tato por kalame le maua se ya xiao ya ai hoa pai stuain mana va ya mai ngal wenga xiao ya va tai o leu mo mai lo wa no tuipe ya la fokuir ngai ko vai la ska por kalame se fa fo mai fo le tunu por la so mai Samoa ia ele aini o Samoa le iai uma le tele o mea ai pe o iai ni mea o fia malama iai o tou o lo nofo ia tunu mamao lenga ua tele ina o tou tala noa I le ngana wha Peritania ia wa kau o a fo isi a tātou tū manga wha Samoa wa kau whaanga nganguanga whai ia pi o le a o mako ia ngai Samoa ele ai o le alava e a fo e manuia lava ia a kangofo fo ngai ia ka kele kalango so ia mea walanga o le ama ko ke ola I so uma o tū manga nu mamalu Samoa ia o mea o lo matou ia so fua I lava le atunu ia o a fo ia nai fesuia ingole o tanga ole o so fuanga o iai pe o fia palangi fo nisi kai ele ele o le fia palangi o le sa ilia e va pengale winga o le ola sa ili e iai nai vaenga o te tilo fo ile fesilingia o tu manga nu o Samoa o le anga nu ka uia le upu e masani ona langa pei a tau au mai I luma pei foi le
ela atau tala le vao le anga nuuma. Ma le whaafoenga o le soifuanga masani. Ma fesiringi ai ma pe I atua inga ai le anga nuu o se mea e le. Ia, wa tatu tala no sofo na mea la tau ia. A e le pea. Ilo uiloa. Pe yeini nai vaenga o tu manga whasamoa o whatino ina. E o fesiringi ai po wa tautua inga ai ia le tūlanga I le anga nuu. A walanga e ala wabatua sina whataita inga. E ai se ina o whaalongo I leisi taimi le whaasoa se isi tangata whapea. Na whaasoa I le ilona le fia I tū maanga nupe o se mea e wa whaama ma whaabenga ma e whaalavelame I le solonga o whaafiafianga po le ale nena tupe I e taiforinga la o se whaipoiponga. Whapea se whaasoa se isi. Ia o meanga a whaia e whaisa u whaipoiponga. E kau maunga nge lo meanga o whakau ma meanga kuria lo whawhaiela ko meanga. Ole a mai e tonu I mele. Awale mea ia leo aku whaile aso fia lo wa finge paunga. Pe e wa saila I leanga no. Ia. O le tūla le lea lai o no whaiatu. O loa ina alu le aso. O le ngata ina whaise tala whawhitaia. Ai whaifo ise whaise upu e whawheloa. Whaifo ise upu e whawhitai. Ia ona whapelo lea. O le a whaile siva Samoa le nei. Ali tenge. Whaile siva Samoa le tam. O ai ngō mea nā lofi po e tusa malo sila fia. O mea nā e ta ua o le anganu. O le anganu ua Samoa. E eile mea ta ua o le tawalunga. O le anganu ua Samoa. E whaile siva Samoa. Pa I o se mea fo lele e au I eile fia male wha moe o le aso. E whaewa I nāle la wao a whai o se ainga o se tamaitai. O se tamaitai e whaia se la wao o lona ainga. Ia o le taimi nai whaewa I le la wao o le tamaitai. Pele whaia se la wao I le tawalunga pe whai. Ai a whaapela mai wala au o le siva Samoa le ngei ai. Lale wingo le mena ta o le anga. Ai whameile kala le kankane. A ua ailo nei o whakamu o ke kuri e whafu. Ai whafola kua ngu mai whai ule whai mai. Ia. O te le o lona ia le nasa o le tonga. A o le winga o la utala. O le fesili. O mala malama tangata. Toititi aso o se mea e ke ngā yo ia i whai. Pea e tautala fo I le ngangana. O le anga nuu le nā. Anga nai umale le asonga whaile I le ngana whaperitani. Ia lau whaipoiponga po lau whamoemo. Ia o le mea nai pule oi. Pea whaia mala malama. E nisi mai pea te lele iai. A o ia tuli mata I le lei. Langa o le tele o mea whapea tātou e le o nianganu. O vaenga o tōtonga uma ia o le anganu. E te tau ona whaalo aloina. E te tau ona mala malama le lei iai. O le winga e alai ona pa I e sa ewu tangata wale sili. La le mea alai nga le fia ka le pea fai se whaka. La nga fo I e mafua. O e mafua mai whatau e le leina whai. E le o whaia le lei I le tū ma le anga Samoa. A ua whai fo le lupa fia o ki nganga whai a kua ua vevesi. Ala e whai a. I le whapenga. E iei le whatau e whelafua I lunga o upu mamaluma. Mai mala malama uma tuatangata I le mafua e lai o na whela. A o le mele o le whinga wale. E ke alua ko e le eiso pikanga I le whamoe a e laku e whinga woki le lau. Ili ai. E iei le mea ta ua o le whaamamalu a wa o le tāua lea. O le tāua lea o le whaiva
o tu mua ma pule ma whalupolu tofia, o le lātou lava fatu ainga tausi, o le oe whaamamaru mea. Whaamamaru e ala i le whaatau e whaamanuia ma mea whapena. Ai le o le alua kua e whapea onga oe wā, onga e whinga maua ia iala ia lea alai te iloa e le te tau, o le tū ma le anga nu o whawhaia, o whainga nu, o e kalesia. Ia e iei fo ia me tūla i mai. E iei nu o e mamaluala tō whainga. Ia e iei ale lau e whaiena mea. Ai le teimi la mai ia lea lai ngeinga e ngai tangata ma sai tangata i lea nganu. Ona o le malama lama i tū manga nu ua. La walu ai fafo. O fafo aia. O e kalesia. O le sa whainga ngā nu. O whainga nu, whainga mafitanga nā. O la tōfo ina e whaia upu le asu. Whaftai mo le awala o dia ma mea Mana ia la le watu. A le mele lei o ngā pei ua whaasimo mia ma sai tangatai. I le vaenga lea o le anga nu o le whaatau. Ona o le whaiwhai a fu le e kei lo le ia le teimi e te talo ai le lau. Pea o le mea masangi. Kua kupea. Nga unga wha ilo aku lava. Tati atu yung te whitafa ai le whina ngaloi. Ia lea whai. Ia le mele o le whingau maua. Ia whingau maua. Ngai ulo lea. Ua whai upuka isi mea. Walu wale ua isi mea ua matanga. O lanto umalanga whingau vale ai whaasele muku o sesi ia mea ia. Taluai ona ua so le whai. Mela ngā le tupu ai le vesi. A le mea ia. O le whaatau o le vaenga o le angatu. A o le se o na whai ma le so o ngā whai whingau. I le winga fo i le whangota lo i le manawa le whingau. Ngai longa o fia songi kia ngō fia ia. Ia malango ia il tātou anga nu sei tulo. Ia me whai. Pei o le ala leo la whai atu. E le leile tilo. O a umato tonga o le anga nu nai te tonu nei te ua e whapea. Whapea mai. Lei ave i whafo mea ngā ole whai amai ngai kongi. E le whai ngianga ngu kongi. E konga e whai mai isi vai anga o le anga nu. Ia mea ngai tilo e mānei a fōi tonu whasoa mai. Ia le tonu. Ia o na pauna o nai vai anga lofi poe o te tilo uia iai. Ina ia awa nei whai titia le sai i le anga nu ulanga e le o mea uma o le anga nu. E ala na mafua isi mea o na sai le anga nu. Ia, ona o le e iei le vai nga fole o le fia mata mua ma le fia i loa ma so nga whai e fua mea. Nga umalo lea koe ko mu. Sorry. Se le anga makau kia le aso. Le popo mainga o makau kia ua tepa i ula ua. Lau i ula le aso le whamoe ua whakalunga whakalana. Ai uma e koe kom ora, sorry. O makua ngau fu e li kai ngai mea kalua i. Ia ele seanga nu mena, o mena ole vai ngau tātou ia. E iai le mea ta ua ole whai mea fia. O mena e tau na tilo le iai. Wala ngai le whai mea le ma le whai mea fia o isi tangata. Ona whai le e whaatino lo rato fia. Ai whai tau isi tangata o so ngā whai. Wa fia kele, ma fia. Ele ai. O leo langa ne whaamalia ngata lofipo. Ele o mea uma fo e tūla i mai e le mwhainga kua ku vali uma mea uma i le langwa kasi. Le ai e. Ale fe lang wa i le mwhainga ko longo fia. Po le ale manga i o le langu. O le ale manga i o le langu. O le ale manga i o le langu. Iwa penale winga le soifo. Ia, o la te tala no atu lea lofipo. O ngai mute mai lau. Ia. Nā lo whaftai. Nā nei o leo kumo mo leo ke whia pai o kiei tui pea.
Le upu leo le. Ole se upu e sui le upu leo le siva Samoa. E poi ma le ola e manco fo le fa per o almeno lei nge siva Samoa. Ala siva la fa le siva Samoa. Ah. Yeah. O le pe fo le cailo. Pakakia se la vai ngale la poi a cul medio il fatta. Yeah. Ele kem salo por ko e pe fa so ka voisa. Pero pensa ka ngoi fo fes pe na mau musea. E a kia ua e ngei mea. O runga le malama. E a o whakai ka inga. A leo ka ua le avo i le usui al whongor ka kuka mamu koe a vai pua. Yeah. E manga kua. O ko inga o le a of so swang. E a po le o ko finga ia le whakasa. Usa o mea uma lea sa whai wharoronga stoin. E a sa arwa i lunga nuka ngā ruenga. E a pol pūlenga. Mari kule e a ko inga. Al mea se wale ngo kilo ko fa ngo foi la ro ko o ia lo mea. Mai fangalo. O ngo mo kula. Ala ngo fo pulenga. E pe o vai ko ngi. Okay. Pe o vai ko ngi sa o ia lo fkalenga. O ngo lunga. O le mana malama. Ia man ko foi. Pe a nga fkalai. O se wang o le ke kau ko ia ngu fa. O lo e kalesia. Se vang nga. O ka ko le kau ko ngi kalesia. Ah. Yeah. O la e kau ke o ai lunga sola ai lunga o ule kau ke mai e kau ke leo kau kua e kalesi o inge a kau kua no e kalesi o lu wa ngurunga ke ngalue Yeah. Sala. e pulenga o le e whakasa e pule singoki o le mekukisi wa laka kilo ia e le mekukisi ke le loe le pulenga pe o le asa la kou anga makau le vaenga lea ale singoki e solo alfa kau singoki ai lau kilo singoki o ke kilo ko e whakau ia e komitu mau ia le mamanu o whale upolu ngai ko inga makole ko fio komiku mau lau le kilo pe ai ave alfa alo komiku mau mai lea makanga ruenga male makanga ruenga e ko kongo singoki na faile o la ko whakau ele so nga ku ase pule ongo po si ku moi il vaenga lea ai la wana kilo le mangai e solo ai lungo fa vai o la ko fai ngo fiel mene o lungo le mala malama e o me foi le e ka o foi pe e ka o vai ngale ele sai foi quasi foi kula fare fa ka o e mongia o ngo so nga fai fa ka o le e ka ke fiwa ka ko ke kala ngo ngi e ka ko kala ngo fa fia foi fa fo mo le tu e ele fa pe foi le por ka ko la po kala me ka ko ke le fa ko ngua ma o ile tu e nga se fa manatu e ko la e wa runga le mal mala me ma foi nga vesi me fa penge mana i tele e ele maliu le matai o le matunu e lo fui pengo fa so a poi fui sei si por kala sa o ia ia ole e fai paolo atu ia le fai la unga i le matunu e matai ai lai lo matunu u i le ainga o le fai paolo atu ai ia ole to ina lea o ia kulo fo ia poniu poniu sa fai mafonga le aso le ainga sa fea mai tua i whangaloa nga ia fo ia le aso o se aso e se fo i le matango fia i lau ai i le whatinonga i le kalesia o le aso ane ia tele pu maninu ia o le winga la e wha unimi lau tala
e fola mai le failo le whataua masalo po le ko inga o pongiu pe matai ai tua le fea po lon tua e fea ia o ia sa fia le no whakaulo leo le ainga faile la ko kala mua ai ke ua o nei ia se vaenga o whangaloa i le whatau o na failo le ia o ai fo i le leo pongiu au kofia o ngā kouanga ile o ile whakau o le kalesi. O ko ke o ange i ai tau te leo mai o le kasi se ili se ngā whare matu ai ngai. Whai ele whai mafonga le asu. Ia, rila le mele wa e whitala i ai. O le kalesi a o le tato ulea. O mea umai whai ia malau tautua ia e pe ia o tono le kalesia le ala fo ile pe e tu moale kalesia i tu langa le fatau ma le fafo e le aso e kali e tuai ile ainga ia o tele a faina ia se me fa pena le anga e telefo ile o le to fo i o la mea o le to o tele i o ile atu fangaloa peita ia langa ole pa ia le kalisia ole ua fai yo ele ontero ia ole ua ole kalisia tanga mo i tu langa o me fa pena ia ai ele fsilingia le ta uo la mea ia i le la tu no foi wa ai ta fo lo lanto lua ma pulefia ai ole telefo la lona sao ia peita o soifua vai puai nei i New Zealand ia maua o le kalesia o le fioanga o isa tu ele launga vai puai sai tu le kalesia ia wa o kako leo e kalesia ia e pe fa le lo kako makai fu ie e ala fu ta fia ia ona e pe ia se fainga nu vo le tate e au ngai e mawaina i manatu fa matai e pa io la kai kale kalango sa oi fa pena lava sa ia fo me fa pena e ui o ia o uia nga ui loa o te ui le fa tawole ale kalesia ia wana fa tawale o le warota ma la fole ia lua tua o fo isi o tau so masani fa so me kala io baulu o vaulu la sa to les no ua usia le fakau male ale kalesia mo vai a kulola li liu ia vaulu e mai se fa manu yanga i o le laulau e pikopo matulanga tofi ia o pipilo ia vaulu ia na no o pipi ia tulama e matula fa manu ia matapu inga ila na lau wala ngai le foi Sapo le matai o le mantu le ia alanga o le wale safa inga le kalisia tanto fo iwa o ai me uma Samoa ia ua pi ua fa penala tu le tanto fata ilalo o li o Samoa ia a ua ave le fa mo le fata o le tua pe o le nganga le o ave a ia tanto me fai ia i lama le kalesia ia tatou ua i pea i le saufa inga le faigofie mai manino i fo o i latou foʻi e toʻotoʻo lo totonu o le nofo e kalesia e le inkamai koʻokoʻo ae e le faakaga faia lava foʻi ia tulaga o le faafetai i se faatupu ma se faatamali ia o vaenga le ia karai lei o le vaenga le sa e pole ase ingoa o le siva Samoa o le siva Samoa ia o le saasaaga ia pe o le saasaaga matago faataukou saasaaga faatamali pe o le winga le lau kala wae
o isi me ho ye wa ke fa lo ngwa ki o si lo ma ko ho va pe ya va pen si va pa la ngi lo si samo e mo ye la ka la inga le pe yo le be ma ge le ave lo pu ya la sa Io, anga le a ngi ku le ka le sia wa sa mo mo o le anganu, le o le anga anganu, o le anganu o le sa Samoa ia e a fo ile sau noa e mo ia le tamatai ia po le mane ia ai yuli le tele o le ainga po le fio e ai yuli o le Samoa le na ele ai se Samoa e lua kuasi va mai a fo ile le pe o le ka mai sau le red fo ile le ai si o Samoa e vi hai ele fa pena e o atua e se si vai tu manga ale tunu Samoa e o foi lana si vai e fiua e musu e ta ole anga nu ule la ole fainga ole si vai ai uli ma le si vai fa pena vanga nal tu inga e ala na fa le tonu siva ole fa le tonu pese isi temu ia ela pese sau e masangi ngo fa longo ye ki nga ele o se pese siva sa boaje ia e kange la mai dungo ko ba ku pese loku ala la fa siva yanga tanga o ke kilo kui ka se malvai ngare ai o ki kilo ku ke o so ya kui mo me fo yo ngalu po mo fo yo pe au sami le ngalu ya le fa pe ngalu fo ye po le pe au ta oto ia pe aulanga ya nga o pe au madie o le tau die ia po le tau tala pe au tangata pe au ta lolo pe au langa tonu pe au fatia pe au longa va e le mengai au ki kilo ko ngale la ko ngai su ku singa ngai si ko inga ale ki kilo ko ka si al pe au le mai longa fa mau ninga male winga tonu o le pe au ka oko fa mai o le ngalu le nga o nga fa fu ai le fat ia le fa nga fo e kilo fo le poru ya la ko fikalai ia ma le tua fo e ta ole solo nga pe au ma le wa pe au pe au langa pe au ka oko pe au o a uma i tu ai nga pe au o pe au o le winga i o le pe au o mo me o la o ina e sa wai langi o le vasa pe i e fato a tele ina maua se ngalu e fafati i le alo te ilonga e aluatu le fatu fatunga o le ngalu e taulo i le pula i le vaenga fo i le tua o i ele papa uma le loloto o na fato a fafati lole i ngale i ele ngalu a o pe au e pa i o mea i e tilo atu tai o lae solo ane i lunga ole e fuafuala i le malosi ole matangi a malosi ma susu e fuafua le matangi ia ona tantu vaile i le toa i ngā peauna e le tau o le peaulanga vaa o i toa i ngā peau e fati malolosi fo i le ae na e faa ingoa i ai e faa winga i ai ia e faa winga i ai le tūlanga mapu e o se faa moe o le aso e pa i o le winga leo o le solonga peau ma le awawa peau o i tuainga mamalu ese wa fia i tonu o le mauta po le malai ia ona faa o ngale ai to ina maisi failaunga ia le upunga o i tuainga peau ese a faa pea la o le peau langa va o lo nuinga o le peau e ala o na baua le tuainga peau nga o nga ua su e fufuele le angi al matang ia po wa pipisi mai le malosi tele ia le matangi lea vivili le matangi
ai ava pe ole to inga matang vo le ia ngala ye ko inga pe nga fa le nga onga pe e fatima nga onga fakia ma ko mau ese to inga pe ole fa matalanga o mamalu sa wo ole aso ese wa fatasia ile nei aso ia ona fa ngale o le solo nga pe e fa matala o tele mal tele isi to inga pe nga na antonu o ia te o ni fa matalanga na to ina na I to inga pe nga ia ai pe o le tale fa longo ai ia kufa ava masai ko fa longo ia o sau ele solo nga pe o ai mai si pe o fo nga ka fa longo ku ia o le nganga e fa matala ile le ia le pa ia male mamalu o sa wo o ftalainga ma sa nonga ua tutonu tu malo ftalainga ma sa nonga laso ia ole a veale ole ama ole alofi ole failonga le ole tasi ma ua tutonu ftalainga ole aso ma sa nonga ia ole ka ikalea kalango aku I lea ngā peau ma le solo ngā peau lofipo o vai atu saua Mana tua siava o tui pe o faisi fale tonu mai o le tātou so tainga marsunga ia lofi po le nei fo ivanga o le afiafi po I se fale tonu o le tātou laina. Ia alo mai tau atu ia o le a tale tula iwa I nei a matou. Ia ma le tātou po kalame. Ia manatu la atu pelo sunga. Ia po la sisi vanga o le tātou kalame. Ia pe tala le talaina. Tali ipe to e mo misava no o lofi po fa mole a tui pea. Ia, manai ale fa moe o watu le 15 minuta le nai toia fo isa ia sa ili mai ni pe ni nai fasili. Ia, po ia fo ini se fia fa so mai I mea wa talanoina le tanto por kalame fa penale nganga. Tanto ole va filfili ma le tanto por kalame fa o soata. Ia e tala mai ai le fa soa le pa ia ma le mamalu le tanto tunu ia tala ia il tanto laina e tali ai fo ia po le toina wa vai kelenge ke wa si mange kongoe si faisanga sanga malo longa mo se lu mingu ke ka ko va e ko no fo mai toin le wal tata la manu rua o le wal tava la tu pe fa mole ia le lei patalo fatu ia patalo fa ku la ko fa le ngwa matua I va pe foi ko fa ia lo po le ma wa kulo si po ia ai mai sele le o lo ku le foi le nei fia ma lo soi fua ma lo soi fua ia o ile sauno o moana se mau ia malo ia se mau tele mai fa pitaya mo le por kalame le nei fia se le matango fie o le ala fo ile o le vala awa o le kele yo o mea ka ke o ke yai e peila o le sauanga o peila la o fiskalainga wi te ani po I le mea o le fa sa mo ale me fo I te fai atuai po o fea ke anga ia po o le palangi ke ngofo sa mo po o fo I o le sa mo ke ai loa o sa mo nga ngo yai I Australia ma I le masinga le ke ngo yai ya me ya o ya yang mat ya fi wat ko sau ya yun ai o le ala la utala o le vala au lia o le asfanga o ko inga lai au lotu I la ufanga we le la uka mai faise au I Melbourne ile e fakasa ya mai tau lia la wo ne le taini le fono wo la le fono ai wa va venga faile le nga vala au lia ila ia le si faise au
o nga faia le lotu mbala au lia la le au lotu le ala a la hakali le I Melbourne nga mako ai la ia le o le mea la sa o ai lau fikala inga kuipea ia pa fikala faia a lo fipu a faia le mal o ke ofo le mala malama vatua ia o le ngukua ia ma le afi ma le tala toi fo I mai o ke ofo le mala malama ai o Samoa nga whanga ngau I Samoa o le mea foi la o le toa tele o le ao sina sai I o le vati sifulu ko inga sa whailonga o le la foi nei o matawolo la ia lea makola masi makai o le aulo o lesi tu o te iloa ai I la uava ai whaatinga ai longa o la uava ai whaatinga o le va ai whakauwa o le va ai te whaale I longa le va ai I le tangata le tu atu pe a whai o iei se la ngona whaapena ia lo foi le va ai a ngau whale ai leanga va ai ia la auli leanga nga o ia inga nga fia fai kange ngo wa ba kwa po ia le pa ia o fa sau nei po ia na fai lola wa uma la wa uma po wa wa fai upo le asoma po ia le a ia nga uma lola ia le nga la nga MC ala le alo le o ko inga le ole sau fa inga le ai paku foi se ko kelo le au sina saia ia nga uma le MC le ku elo ilunga male si la ko inga ai fai mele kala ia kulo lu si makai si au le au loku le au akari ale o wa ma ke so o kan kulo e o faku bu ilunga langa pa tau langa whakau e ka kaunga jese upo ka koe wa forto ina lotu ai I a le la wala au ia laulo ai mai kau lia ele o yepe ki au le wo mai le fono wo le fono ko ku lo yeska o le lufi la ia se ba ku le pa yo ai ngai yo lufi ia ele I uma ku le a fo nei se I fa pe mai fo ia le tala ia se maso kaini ai langa ia le me kaunga ia nga kua ia lunga fa mai fakat pa ale matua o le makua ia a o kangata foi o suafa lava o suafa ia o te le ta o o te le ta o tua le nu ia suafa fai po nu ia nga kua ia lunga fa mai te ai kau le yo wa ungi yo ai ia o ka mai ma saua ele ia ma se avangoa wa ula wo le fia ia va tu foi wo le fia o fa quale si ula fale vai elo te kain ngai kulo le lunga wo o walo le ma fau sa kaunga pa pe mai ke okay ya pungi se ma se kain lango au loku ni o le au vala dia le au lot e ta ulan se ba ko ke le folo mole inga la ukala le ma tu ke le folo mole inga le fa alo le wo ya saula mai foi ke kus ya ngala o fa pe ai nga uma fa uma kwa ale ngo fongo wa le wo fa le ia o le mea la le e pe foi le fatua I la tal kasi le ngā winga o le maua ia ta saula e kilo kulo lava e fa le ton ia e kako ke le vivi ka mai pe ku ma soa pe ko e kase kulanga o uma o sa o uma tofi saula o uma na tofi sa mo mai le a o ia fo I le ponga sa wo e ese lo ufango o lo uva ai atu ese le maku ko inga o singa ali ko ke le ia a o suafa ko ila suafa mai ai o ke loa umanga ia suafa le suafa ia o le ke le yo mea si ava ma mai o ke alwai e o ke kilo pe le mea le ai le ma fainga wa se kala la ia o unga se paping o se kinga ia se va tu ia nga o se kinga
a la ukua lalo ale la utua lalo ale ia ele e ai me la nai sa te pa pikai e ka tai lava siwa e lang ai au no ma se ale ai le fa alo alo le kangaka ia e ka ilo e alang o le mea o le winga kaula mua nga o le sa mua o le fa alo alo ia ilo le ba aua ngai se sopo aua ngai sopo utule o la ukala fo i ngai langa wa wi fa ukama ile e wa makai lai ko kasi makai le wa yai o le ko kolunga o le long kolunga o la utala le va ai le va ya e yo fa le va a va ai ya ko ke wale se kau ngale pa wa la ukala a va ku le fa alo alo ta ngwa pe skalai aua ngai ia le anga e fua ki ai oe fua ti ai tanga tele ia pe ole ka ia ai alo fa mai le ko ia mau pe le mau tele i fonga lua ko fa ia mau pe ia ngei ava ngole le ka ko ke fa soa ia ia so ngi mai fo ia wai mo ia ai le yangi ni me e ka kaunga nga kilo anga ia a walele ya manguia kele le po ya mania fo pa pe a ko ka liwaku ya sa so ia a se fua so foi le wa ele sta to valau atu pe ia fatalo fa le valau halo falava amole mole la mo Cecily amole mole o Cecily ia o le Cecily fa amole mole po se fa sa mole le mele o le fa tau o le whaakau. Po se whaaka moa le whaakau. Whaamure mole lama o le te tini pia malama. O le tali pupu tina oile sango. O singa. Sina. O le whaasa moa. Ioi, o le tali pupu na. O le whaasa moa le whaatau. Ioi, e iei tonu o le whaasa moa. Ia, ok, o malama foi se fesili whaakai lava. Ia, whaakai. Ia, whaftai lava lo fipo. Ia, le. Arolo marevia. Ia, lo te tala le tātou laina. Tolu fitu ta slima i tolu mōlo o vanoa. Ia, pe a ese fisili te fisili le tātou porklame. Se atua tu pe ama lo fipo. Ioe, whaftai lava. Ia, mai e le mana i o whasoa neitina. La tau te lana silsi. Pea, te le o... Pea o le se mau le sua whaolitina len po lo na whai u po le alen whai mailo na whinanga. O ia ngō kawhai aku iai. Ia o le se mau anga e kau kua ilunga e avu e whai iai. Ia ae. E se le tau mai lela mai si le fia intina ua masani le whai ngō mea. I whapia e whio ia waku o whinga woki. Ia ai ona ua maita watu pei ua tua tamale le kalesia ona tuele o kamanga so nga faina. Le wa ele tātou walau atu pea whamulmore. Ia. Patalo fal walau. Malo se fomanuia. Ia. Alor se fo. Talofa. Alor se fo. Malo se fo. Famulmore. Ia. Malawat. Ono tulanga ai o mea o tau whaatau. Ona ina e le karesia, o e inisio la tu, e foi inisio alo ma whanau, le mid age, le te tano atu, le tui kamatua leo, le kua, le kua tuku sanga, Ia. Sa ina tasa e karesia, ala meta ua, ai, na ele whaatau, na langa la kamai kiki, or kamai kiki la uhoku. Ia. E makai si neita mai kiki, whailuna soa kumatai. Pei kai walu le whaakalanga e kamai kiki e loku ai i o le whaalavelave nga whai. Awa si a kare e le hengi si nga o e ko kolu lei kamai ki koe ngā e si le makai peo kamai ki rai a le pei kai. Nga kua ai lunga se kaso kamari i sai ai. Sai kamari, o kamari okay, no ko ke sila fia le yung mahal ka mali ile. Aku luar ka mali ile. Mafa ang wafo ila lo ka makiki. O nga ole kala. Ele kakau nga lang na si ka makiki fa akau.
kai fa nga fi nga ko ska me e lo ngam po pa fa lo ka kai nga ko la ia ma fa lo ku sere kalesia e go umba o nga fai kai o ka mai kia ai lenga ku sa fa ku so o lenga sa o lenga fa ka wa ka mai ki de kalesia pe o nga o fa sa winga de ko ka mo mai ai e o lo bu inge o lo e kalesia lea pe kai nga ko ke sia mala mai elem no vinga elem mafai o nga langa ese kapaikiki lai kiki le faka usa lava te makai la or kala tamali ile o kere si mga ta wolo suwa ka mai ele kakau o nga langa ese kapaikiki se faka ali ai or kamali ile ele au loku I ore nga laku o ele ro ko se mo ke umale laku nga laku ai alo nga fa lo fa mo mole malo waftai o tele afai ole matai o tele whaongaina le upuna pe tau na langa ista maititi langa ele langa ista maititi ai langa le matai afai ala ole makai kusa pe ala ikiki a ole makai mai whaida kau kua le aulo ele se fea ue whai e fuanga ala fonga ele langa inka makingi whaka o le ngangana na o le whai mamango male o le whai mamango male se o le e mkwake le al se e iaila ia ale kama e langa il whaakau ai utele whaonga ina le upu na whapea o le kama kiki a ua whailonga makai e le aise mea whapea ngā o le matai ia o le matai na iaile ia ale kama e langa il whaakau ona o ia ua matai o lona winga ile ingi me ngongi e iaile me ta ua o le vā whealolo ai e whaaloalo ia matai la iti I matai mātutua ai a whainga pau ia makai o le e kalesia o le ala mea la a o ke le whaingoanga la e tusa o lau fesili le upuna o le matai tamaititi o le tamaititi ma le upunga ngalafo e na matai e le langa inka making whakau e se o le matai o le makai a o le makai ia onga o le kamakiki a kongo inga ava pea a ama o se mea lelei na ta whaina tu ia ile lafo ia ile launga o na ua whaaloalo ia ia matua a o le kamakiki a whai o le kamalea o le matai e le se mea lei fuang ka o fio fisesi e le pule o ia o le kakanga o le whaia le aulo e alanga ku lunga o le kakanga o le whaia le aulo o le matai o le whaia le aulo ia o le o karia kurunga ia pe o ka koe la fa o sa o le lei o le o ska mai kikilea o nga ia o manga makai o le kalesia le ko komu le ka mai o manga makai ka mai ai o ka mai o ki a komo mai ia le kalesia le ia I se vai la ia le makai le ia o wa lo fa la ka mai kiki o nga o le aso o le mali o le fa la si o le sikasi o lo makua o si o la ka kalesia wa foi malo anga like fa mero merkala ka mai kiki ia wa le o kele manga o ka wa mi se me fa pe ai mo rosi la fia o umanga o makai anga o paula nga fia mala mai usa lava pe la kiki ka mai kiki ai o makai ka ka lava le o makai o le matai lava io a faia nga o ia le matai la ia fa fonga la o la utala na la usauna nga le na mai le ngata ina matai ai faila na tautu ale le tofiti akon e se vai la le ke le o kiu ke le ia fai ai o fa mai o kamakiki le ai o tele io e ia ai ona ua tu fuala ia vai la le mele le no fanto a fai wa ave ia ele matai le avanoa ona e matua ia ole va felo lo elenga e wole matua e fa mai le fai en kamakingi ia langa ale langa ole matai langa alfa ma ola ia ia e kuel ko o kamai ole afo ile le matai o ia la tausia ma au na le tofti a kono tono le kalisia e pawale ali lofpo e pawale la ngona le o si vala au le vala mai u fa ngale pu le kamai ia
ia Ele tão oke whamain, oke o te amatai. e ro ko ngunga ko mo fole kalesia ele fa pe fa rangi un kamiki o ke le malama foi po le ale me ana mafu anga ngarai no pai ele ko inga maku le au ai ke uia kairo ia ngai ke wa ka ku se ele ai o ka ku wa pe kamiki pe alanga ole fa ke ia ku lo manatu le o fa nga melu pule kamiki ia o le sauanga le kamari le o e ke rua sila fia le o kamari foi ua leva le anga a os kamai kiki le ngapulai os kamai kiki le ngapulai o le grandson no ko fai o kavali ke lo kamai kiki le o se famongianga le kalesia le kamai kiki le o ia le la sia fia sia va ia nga sia karinga ko fai o lai o kilang le fai ro ka ia ai ole ai or kamari ile nga fai lang kala le kamai kiki le si makai le ole kamari ole anga o ke o fo la ile o ke go si la fia ia le vo ka maua ia ole ula la vo ka lo aku te le vo ka lo aku ro finga po asia Kailo. Okele. Ole la O isi mea fa pena. O le masangi mafuai. Ia. Nga ko fa ko penga o senga nga fa kula fa le fo e fa mali. Ia ma ko fo yo sia ka fa penga le fo fa fo. Wa le wa ta wo mai ngai o le alo ko fa yo. Ia ma ke masangi le ma ku pe o ta ila lo fo yo ku pe ia si wa le kere fo ngole. O si kula fa le esa o nga wa inga le. Le wo ku nga fo ia. Amen Chris. Ya malo va ftai. ia malo Ela kiki ape o le matai. Malo va kai. Le wo ma wa ku le o me fa maria. O me fa maria ko in. Ele vai tomar nia fiafi. Ia. Lo fu ma tu pe ai lo vai atu ia wa ai al tatu taimi ai la fotu e do ama fana ma fa mai mai ele tatu proclame fa bon mon. Tu pe. Ia. Oi. Oh, masalo po ai ma oi. Ya le ngau le wa la ka fai un ta proclame. Ia. Ia ai o ma tu nei me pone yang ai sina fio le wa le sone le lan tu ai el sao. Le fio ma aki po sa mo pia. Le fio ma ia. Mo sise mitu i leo ngai me pone ya le foi la usa ungi ale kala inga ya sia moa mele kuole ole ko vinge ya yurungia ma ila ko uma sa ungi avol felo inga bole stona mon mako seminga ya ole mako missa ya ngai silafia ole wa mo wa funga inga le sona lela ole ala fa inga par sai Saint Anthony. Oi, ma. Era o sia ile misa ile aso sa ile afor fulu no ile uli. Ya. Amai. Ya onga fai foi le o ka mafkanga ma fai foi ngai. Ai siva ya ma la ko foi se lengi o mo wale fionga le aki po. Ya ale wala foi ile ku vaile ile kalenga ya sia ma le ku vai ungia ma nako. Ya ko umonga sa ungile. Le amol feilo inga e amakai mako seminai la stona ai fai pe kai le salsio al misala e leo le fai ngai Mountain South Saint Anthony ya era o se el mako misavo e marifio ma le po na leo au le la le ko mai ta fa pe ai ke mana mai a na leo ele mana mai ya Ioe, o kele I fia malanga aku. Sa kawanga umaya makioku fakule ai fafikai. Me siri o ngai ai ngaku ngai malufpoi. Koe faya yale la ua whaakau le auso le ori nga. Faya yale le whaakau sia moa I ngai. O le auso e whaingo fie lava. Ia e te mantua fo I lofpo. O le tatu toi ina. O lana maua ia mani tua foi so se mea fio ia ai sa moa ia o ia
fai le whawhelo inga o le launga nā o le asu. I le eini mea o le amfu i leanga o si ko inga ngala ki o aku o le mole konga le malama kele i meo whasamoa si konga si ki a kongo ngala ki o aku. Ia le alanga o le avaku waenga whongofua ia le isanga kala e whaia. Ia mai, walau mai... Kau kua ngā lofu Ia. Kau kua ngā a whainga ngā saul ko inga ngā i singi ai lua ku mal sulu a fe kaunga sau mas kol sulu a fe ngā i meleponge i al ko inga. Pai whale lele ki o kusi al ko inga. O ngā mere sau fe. Le sili ngā wa maua le tō lao ma le Ia, maua le lao ma le fionga le aki po. Ia. Kua voi a le lei a le aba. E manga ia vole launga. Ai a wako ke kosoa umi o lo voi o mo se e olo le kaimi o fia a maka le pulkalame a whai umi a o ko ke ia voi le video le aka mo se ia o ko. Al ko ia ia a fia ngā o maulong a vangoa e tō te whiloa iai. A whai foi o whafonga mai a nisi foi o le i kupasa mo i ngei melponge i la ko e lo o. Ia. Ka ko e ka le sia e le maua, ia. O le awa le whairo inga e whai o Sari Siri City. Whai e ma le seminar. Ia o ngei ka ko piko ngu i Melton South. Ia St. Anthony of Padua. Ia le la o se elmi sa i le sa. Mo ngisi le al kaimi lo po. O le afo sfululua. Afo sfululua. Afo sfululua se elmi sa. Ia o ngā whaserole i kua il mota e. Whai e kau mawhikanga. Ia, kalkalango ai male. Aki ko po ai li ko ia fu Samoa. Alo. Nga ia kalsia masiri nga maua le ko avangoa mo le ko inga. Mela le whapsire ko ia uruam sau pe ingi rua. Ungase o iei. Ke la ko ia mai. Oi. Ia. Le mwhai nga okupea ia o ngai. O kungase a nganga. Ioi. Whari ukupea nge ia oele i alo fipor whako kungase o mamau kere aku mako. Le alama se me ke maua lo fipo ia. Foi ave uma morko inga sa uma o ko ke kusi morko inga o kungai morko inga. Ya ola. Olo ya se siat. Ya como ile de fionga que a como ya pase lio le maru. Ya va pe ka ko ke a ko nge Melton South ya no longa. Ya. Ia. Ngafa mare. Moi. Ia. Ya, era fa uma mai ali e oe. Ya. Ya fa uma mai ka po kalame la ngai mau na ke la lai. Ora tato por kalame le na Samoa le ne fiafi. Pa ia uma fonga o le telenga ia sale aulo ia lo po pe fo ile le ta il sol sunga ia sau si u fanua ia ole ne fiafi moliatu le fafitai nga te leo le pulenga ma ole tanto radio Samoa e o kilani ole fa mo lava le polkalame ole fa soa tasi lua ole mesili lentawa ai ia fa manatu atiri pea al tatou tu ma tatou wanga nu mamalu o lo tatou tofi mai le tua ai mai le nei lava fiafi ma to te fa to fa soifua Samoa. Ya, fa soifua ia.